Chin Thuthang rak ngai ringringtu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, a hmaisa bik ah Chin Thuthang in cibai kan lo buk. Tuini August ni 22 Zarhte ni zanlam thuthang lar pawl phuannak kan nei ding ih, kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Amazon in khuapi 500 ah drone hmangin thilri an kuat thlang ding. Tlangval phil pahnih in fala phil pahnih cu an nupi dingah an nei ih, faphil siangbawi pahnih in ṭhitumnak an tuahsak. North Korea President Kim Jong Un in a ralkap mipum 8500 cu Russia ah a kuat bet. Thai ram Kanchanaburi peng ah dan lo ih ra luttu Kawlram mi hnaṭuan ṭhawntu mi 18 an kai. AA in camp pi cang zet an la. AA in Naihyikan tlangtluan an nawr ih ralhrang camp pali dung an sip ti pawl an si ding. Amazon in khuapi 500 ah drone hmangin thilri an kuat thlang ding. A liam ciami kum 2013 kum cem hrawngah Amazon dintu Jeff Bezos in Prime Air timi hmin thawn drone hmangin thilri kuatnak service thuhla a rak sim dah zo. Cucu tuhlan kum 13 lai a sun hmang a rak si. Pawng 5 hnakih khengmalmi thilri pawl cu nazi hrek sungah a cahtu hnen an thleng ding thu Bezos in a rak simmi a si. Atu ahcun Amazon ih Prime Air cun tukum cen hrawngah cun American ramsung khuapi 500 ah drone thawn thilri kuatnak hnaṭuan a ṭhan thlang ding. Atu hri ahcun Arizona, Florida, Kansas, Louisiana, Nebraska le Texas tiah ramkulh pasarih khuapi 11 ah drone thawn thilkuat service an tuah rero zo. Tuikum sungah drone hmangih thilkuatnak vei ting za ti sin ding an ruahsan thu theih a si. Atu ahcun nikhat ah thilri thawng telin an kuat thok rero zo. Amazon drone pawl cun khuapi sung hnakin khuahnar lam ih thilkuat kha an ngaihsak deuh. A ruang cu airport le inn dotsang pawl hrial an duh ruangah a si. Drone hmangin thilri kuattu company cu Amazon lawng si loin Alphabet timi company tla cun tuikum sungah drone thawn thilri vei ting za lai a kuat suak zo. Wing company khal in American market kul ah Walmart, DoorDash tivek pawl thawn ṭangkawp in hna an ṭuan. A hminthang zetmi drone hmangih thilri kuattu Zipline khal in khuamualpi pali ah thilri a kuat ih atu ah vei ting 200 a kuat suak zo. Atu hi drone thawn thilri kuatnak hmun sehvel peng sarih vuakvel sungah nazi hrek sungah thilri cahtu hnenah thilri thlen ding timi market zuamawknak a nasa zet laitak a si. Tlangval phil pahnih in fala phil pahnih cu an nupi dingah an nei ih faphil siangbawi pahnih in ṭhitumnak an tuahsak. India ram Kerala ramkulh Changanassery khuapi ah kan dungthla July ni 30 ah khan ṭhitumnak le molawmnak puai maksak pakhat an rak tuah. Maki Mary Thomas le Maria Mary Thomas te unau in an pasal ah Akhil K Thomas le Nakhil K Thomas te unau hnih an ṭhi. Maki le Maria te unau cu IT lam hna a ṭuantu an si ih Akhil le Nikhil cu Merchant Navy ah hna an ṭuan a si. Hi faphil khuah pahnih ih mopuai cu faphil siangbawi Antu Pezum Katil le siangbawi Anjun Pezum Katil te unau hohanak in an tuah fawn. Cu lawng si loin mopuai meifar vangtu khalah faphil Jeron James le Johan James in an ṭuansak bet. Mothar faphil unau hnih cun an nauhak lai ihsin faphil pasal nei ding hi an sunmang a rak si ih pasal an ton taktak tik khalah faphil siangbawi tla anmah tein an hawlmi a si. Curuangah an mopuai ah thupi zet ih a telpitu pawl cu faphil hlil an si ih tulai thumak pakhat ah a rung cang. Hi mopuai thawn pehpar aw in mothar Maria cun, "Kan puai hi hi tlukin mi in an ngaihsak ding ka ruat dah hrimhrim lo. Lal duh men le lai duh men ah kan tuahmi a si lo. Hihi kan nauhak lai ih kan sunmang pakhat a si. Ruah bal lo khawp in online ah a darhmi sawn a si," tiah a sim. North Korea President Kim Jong Un in a ralkap mipum 8500 cu Russia ah a kuat bet. CNN thuthang le Ukraine thuthang latu pawl cun tunai ah North Korea President Kim Jong Un in a ralkap mipum 8500 cu Russia ram ah a kuat bet. Cu pawl lakah drone kaitu ralkap mipum 400 an tel tiah an tarlang. Russia le Ukraine do awknak ih North Korea ralkap nunnak liam pawl cu North Korea acozah in Russia sumpai thawn an sakmi apartment innpi ah innkhan a pe hai tiah South Korea thuthang latu pawl cun an rak phuang dah zo. Ukraine President Zelensky cun North Korea President Kim Jong Un in ralkap 30,000 ihsin 50,000 lenglo Russia ah a kuat tum sal tiin August ni 8 ah khan a social media lamah a rak tar dah zo a si. South Korea thuthang latu pawl cun kum 2024 ah khan Kim Jong Un in Russia bawm dingin ralkap 50,000 kiangkap a kuat tiah an rel. Cun kum 2025 January le February karlak ah ralkap 3,000 tluk hrawng a kuat bet sal tiin an rel bet. Tuini tiangah Russia bawm ding ih fehtu North Korea ralkap pawl thi le hriamtuartu mipum 70,000 lenglo an kim zo thu thuthang latu hrekkhat cun an tarlang a si. North Korea President Kim Jong Un le a cozah hin Russia le Ukraine do awknak ihsin sumpai tamzet an tuah thu thuthang latu hrekkhat cun an tarlang. Kim Jong Un in Russia bawm dingin a ralkap a kuat tinten Russia ihsin sumpai, technology, ei ding thilri pawl an ngah cih thu theih a si. Cule North Korea ralthuam tuahmi khal Russia hnenah tamzet an zuar zo tiah theih a si. US thuthang hram Bloomberg cun kum 2026 ihsin kum 2025 karlak tiangah North Korea in Russia a bawmnak ihsin sumpai an ngah zet cu dollar billion 22 hrawng a si tiin an tarlang. Kim Jong Un cun Pyongyang Hwasong District ah Saebyeol Street timi hmin pe in apartment kau zet a sak. Cumi innkhan pawl cu Russia le Ukraine do awknak ih North Korea ralkap thi pawl hnenah a pek thu theih a si. Russia hrangih nunhlantu North Korea ralkap sungte pawl in apartment an co hai tinak a si. Thai ram Kanchanaburi peng ah dan lo ih ra luttu Kawlram ih hnaṭuan ṭhawntu mi 18 an kai. Thai ram Kanchanaburi pengkulh ih Sankhala peng le Kanchanaburi peng pawl ah dan lo ih ra luttu Kawlram mi hnaṭuan ṭhawn tumtu mi 18 le anmah phurtu mawṭaw mawngtu Thai ram mi mi pakhat cu Thai thuneitu ṭangrual pawlkom pawl in an kaih ngah thu thu an suahmi in theih a si. August ni 19 ah Kanchanaburi pengkulh Sankhalapuri peng Nonglu khuakulh Ahmat 8 khua ih thingthei rah cinnak hmuan nitlaknak lam ih hramhrul lakah relhtu Kawlram mi mi pakua cu Sankhalapuri peng ih security palik pawl in ram hal in an cekfel tikah dan lo ih ra luttu Kawlram mi mi pakua an kaih ngah thu theih a si. Culawng a si hrih lo, August ni 20 zinglam nazi 10 le minit 40 hrawngah Kanchanaburi peng Kansia khua lamzinpi zawhtu hmanlung mawṭaw pakhat cu thuneitu pawl in cawltel in an cekfel tikah dan lo ih um Kawlram mi mi pakua, mipa panga le nunau pali le anmah phurtu Thai ram mi mawṭaw mawngtu pakhat an kaih thu theih a si. Tufang ahcun Thai thuneitu pawl cun an kaihmi Kawlram mi mi 18 pawl cu dan lo ih um timi thubuai an tuahsak ih anmah phurtu Thai ram mi mawṭaw mawngtu pahnih khal thubuai tuahsak dingin Sankhalapuri khuapi ih palik zungah le Kanchanaburi khuapi ih palik zungah a dangdang in an kuat thu theih a si. AA in kempi cang zet an la. Rakhine ramkulh sung ralrelnak lam ih a thupi zetmi Kyaukphyu Yebye lamah Rakhine ralkap AA in ralhrang kempi cang zet Ṭawngmaw U ti ralkap kempi cu a zaten an la ngah zo ih an control thluh thei zo, tiah thuthang hram pawl in an rel. Ṭawngmaw U ti ralkap kempi cu Dangyawati ti ralkap hmunpi ih a thupi tukmi khamawknak kempi pakhat a si vekin Kyaukphyu Yebye pehtlaih awknak lamzin le a kiangkap tipi pawl control thluh theinak ding hrang hmun remcang ṭha tak khal a si. Cutluk ih kem thupi le picang tuk rori mi AA in an hun la ngah thei hi cu Kyaukphyu ram sung rallam boruak a thleng danglam thei ding hleiah Kyaukphyu lawng colh hmun Madi khuamual ih um zinan le gas suannak inn kiang ti pawl ih tipi par pawl tiang AA in an control ban thluh thei ding tinak tluk a si, tiah zingzoitu pawl cun an rel. Cu hleiah Kyaukphyu cu Bengal tipi kap ih um hmun thupi zet a si bangtukin China ram ih sumphumnak lawng colhnak hmun le meisatha project pawl an umnak hmunpi khal a si. Curuangah Ṭawngmaw U vek ih kem thupi le picang tuk pakhat an la ngah thei hi cu Rakhine ram thlanglam ih ramlam lawng si loin Rakhine ramkulh pumpuluk tiangin a hngawng phah ding. Asinain Ṭawngmaw U ti ralkap kempi an la ngahnak thu thawn pehpar in ULA, AA lam in official ih thusuah an tuahmi hmuh ding zianghman a um hrih lo ruangah nemhnget ngaingai ding cun AA lam ih thusuah an tuahmi kan hngah hrih a ṭul deuh lai ding. Kannih Chin Thuthang khal in AA lam ih thusuah an tuah ve tein run tisuah thei kan zuam ding. AA in Natyikan tlangtluan an nawr ih ralhrang kem pali dung an sip. Magway ramṭhen Ngaphe peng Natyikan tlangtluan ih umhmun khual ralhrang kem pawl cu AA in an hong kap ciamco ih kem pali dung an sip zo thu mipi ralkap lam in Rakhine Times hnenah an sim. A liamcia August ni 19 simlam ah khan AA in Nai Yikan tlangtluan ih umhmun khual ralhrang kem pawl an kahmi a si ih, ralhrang lam thi le hriamhma tuar an tam tuk ruangah an kem pali rori suahsan in dungsip an si, tiah thuthang hram cun a rel. Ralhrang lam cun Nai Yikan tlangah ralhrang thazaang silhkhah bet thei rori an tum, cawl lo rori si ko, ralhmai an hun nawl, buksak in a langte kem an toh, hmai an nor, a cangcang ahcun mithi an tam tuk ih dung an sip sal, cutin minung an bet aw sal ih hmai an nawl sal. August ni 19 ni simlam ihsin khan a langte an tonak kem pawl an kap, thi le hriamhma tuar an tam tuk ih kem pali rori an suahsan, dung an sip thluh, tiin thuthang hram cun a rel. Ralhrang pawl cun Nai Yikan tlangtluan ih um an tefa rual pawl hnenah minung thazaang ralthuam hriamhrei siseh, ei le in pawl pek thei tumin ralhmai an nawl rero ih lamzin hlun le lamzin thar zawh tahratin ralhmai an nawl rero a si. Asinain AA lam in lamzin tluan in an rak kap vivo ih tu tiang an hlawhsam ringring lai. Kan dung August thla zarh hnihnak sung khalah Magui ramṭhen Koci ram ihsin Nai Yikan tlang lamah ralkap thazaang minung 200 lenglo thawn ralhmai an rak nawl dah nain AA lam in lamzin ah an rak nawl ciamco ih minung 50 lenglo an thi. Curuangah cuih ralhrang pawl cu a tawp a tawp ah an tuar thei nawn lo ih Masakha 905 Pukpi Battalion lamah dung an sip sal. Ralhrang pawl cun Masakha 905 Pukpi Battalion ihsin Pukpi le drone pawl thawn Nai Yikan tlang le a kiangkap pawl ah bom an thlak ciamco ih jet fighter le Weiṭhual vanzam pawl khal in bom an thlak ciamco thu tualsungmi pawl in an rel. Nai Yikan tlang cu Rakhine ramkulh le Magui ramṭhen karlak rallam ih a thupi tukmi ram a si vekin kamhnih ralkap karlak kah awknak a lual sinsin an phan zet thu tualsungmi pawl cun an rel. Tuini August ni 22 Zarhte ni zanlam ih thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawk in a cem tiang in rak ngaisak ringringtu nan zate parah kan lungawi. Thaizing hi colhni a si vekin thuthang phuan khal kan cawl hrih ding ih, hmaizarh August ni 24 tlawngkai nikhat ni ah kan tong aw sal ding a si. Nan zate ni hmang nuam uh le.